Ҫитес икӗ ҫулта Чӑваш Енре 152 пӗлӳ ҫуртне ҫӗнетӗҫ. Ку ӗҫе республика 2020-мӗш ҫултах пуҫӑннӑ. Тӗп юсав программине 50% ытларах юхӑннӑ вӗренӳ учрежденисем кӗреҫҫӗ. Шупашкарти Андриян Николаев космонавт ячӗллӗ 10-мӗш шкула та тӗплӗ юсав программипе ҫӗнетнӗ. Халӗ пӗлӳ ҫуртӗнче тӗрлӗ енлӗ аталанма май пур. Кашни пуса тухӑҫлӑн усӑ курмалла, укҫан инфратытӑма аталантармалла, палӑртрӗ Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Тӗплӗ юсав программине Чӑваш Ен ҫӗршывра пӗрремӗш пурнӑҫлама пуҫларӗ. Ун чухнех республика хыснинчен 2 миллиард тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. 2022-мӗш ҫулта вара ку программа Раҫҫейре ӗҫлесе каять. Тӗплӗ юсав программине лекмен Чӑваш Ен тӗп хулинчи шкулсем те тимлӗхре. Вӗсен тавралӑхне Шупашкар 555 ҫул тултарнӑ май хӑтлӑх кӗртӗҫ. Хула администрацийӗнче директора прораб тивӗҫӗсенчен те хӑтарасшӑн. Ку енпе халӗ ӗҫлеҫҫӗ. Шкул лаптӑкӗ тавра карта тытма, пӗлӳ ҫурчӗсем патӗнче хунарсем вырнаҫтарма, ҫуран ҫӳреме тротуарсем йӗркелеме, хунавсемпе тӗмсем лартма хула хыснинче 800 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Шупашкарӑн ҫуралнӑ кунӗ тӗлне укҫана ӗҫе кӗртмелле. Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Николай Скворцов, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.